posa yedava tukupasikani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 30 September 2025. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhula osayang'ana nkhope ndipo sindiyang'ana chipani sindiyang'ana mtundu ine anga ndi Amalawi kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa komanso Amalawi omwe wena ali maiko akunja ndi amene ndimawalankhulira anthu amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti akafikepo kumene kuli anthuko mu president wawo ndine amene ndimalankhula munthu opanda mantha ndipo sindimanyengerera wina aliyense ndikudziwa kuti audio ya lero iyi enanso ainu zikunyasani koma ulozita kunyasani motani ine ndimayima pa chilungamo ndipo sindimanyengerera wina aliyense sindimaopa wina aliyense Malawi munomo muli uchisiru kwambiri umene ukuchitika kumatenga anthu ngati ndizisiru anthu ndi opusa ndiye president wawoyo akaona zangati zimenezo amangolankhulapo moti lero ndilankhula koopsa lero ndilankhula nkhani zikulu ompweteka zimupweteke nkhanizo okondwera akondwere nazo koma ili ndi dziko la democracy tikuyenera kuti tizikhalamo aliyense mwamtendere mosaopsezana kumakhala mwamtendere mu dziko lako aliyense azimva kukoma kuti ali ndi Malawi ali mu dziko lake osamakhala kuti ena ake azioneka ngati ndi Amalawi kwambiri ena osi Amalawi kwambiri mu dziko lake lomweli nkhani zikulu zimene tili nazo lero ndizofuna tichite expose nchitidwe umene uli pa International Airport Kamuzu ya Lilongwe komanso nkhani ina yokhuzana ndi pempho limene likupita ku Malawi Electoral Commission makamaka nchitidwe wozuza anthu umene kuchokera nthawi ya registration pakana kuzafika verification pakana anthu ndikupambita ku training pakana anthu ndikukavota anthu ambiri akuzunzidwa kwambiri ndi bungwe limene lilameki ndipo ine ndiyayimirira Malawi amenewo komanso ndiyalirira alimi makamaka awa amene amalima foja muno Malawi undu uthenga ukulu umene ndakhala nawo lero umene ndabwera nawo lero kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika uko ku dziko lawo komanso Amalawi ndi ayimirire makamaka kwa akulu amene amalitenga dziko lingati mwinanso ndi lawo koma mwina tisanafike kumeneko nangofuna ndikupempheni inu a MCP ndero ndipempha zipani ziwiri MCP komanso chipani cha DPP koma mwina tisanafike kumeneko ndiyambe ndi inu a MCP kunena kuti zisankho ndizija zinachitika zija ndipo mukungoyenera muvomere kuti inuyo anthu inu munalephera ndipo anthu inuyo mukamakonza ziwembu zanu kusafuna kuvomereza enanu ndiye kuti mukungofuna kuputapo treason chifukwa kukumamveka manong'onong'o ambiri ngakhale inde mukumamenyana mu state house kumaba zinthu kuma state house kumachita luti ziwani kuti pamene popo mukuputapo milandu munayenera muvomereze kuti inuyo mwalephera ndipo mupite ku drawing board mukaone ngati mungabweresenso mfundo zina zimene Amalawi angakondwere nazo kuti azakusankheni koma mmene ndikuonera ine inu a MCP ngati simuvomereza kuti munalephera ambiri ya inu musazalire kuti mukamamba kumangidwa kumanena kuti ndi witch hunting inu munalephera munthu wanzeru akalephera sukulu kapena mkalasi kapena akalephera mayeso amapita ndikukafufuza zifukwa zimene zampangisa kuti alephere mayeso zimene zampangisa kuti asachite bwino iniyo iyi inali nthawi yonena kuti muyitanizane nonse a MCP mukhale pansi muone kuti kodi ndalama zimene taziononga zija mabiliyons aja mwaononga aja kodi amene ajawo anthu sana kusankheni chifukwa chani chifukwa tungati kuli chipani chimene chapanga kampeni 421 whistle stops za president komanso misonkhano yosiyana ndikuonongako kumene koko mabiliyons
ena ndalama zimene zaonongedwa kumene koko munatenga mboma momu ndi apa mukulephera kuti ngakhale inu anifi mwalipire anthu anu masalaries chifukwa ngati kulitu bungwe limene labaso kwambiri kuno ku Malawi limene laononga ndalama za taxpayers money ndi bungwe la anifi ndipo inu ndikupempheni inu aboma kunena kuti mupange machawi mupange audit bungwe limene lilanifi ndipo muamange kwa anthu kumene kuku komanso mupange machawi inu aboma mupite mu state residences kaya kusanjika kuchikokobe kunzuzu kulilongwe mukaone kumene kumuteteze chifukwa ndiye kwamba kubedwa kuzinthu zikubedwa mu state house ena kumangosegula mazi kumasiya mazi matoileti mabafa ati kupsha mtima kuti ati alephera izizi zikuchitika ndithu chifukwa cha umoyo ozitenga kuti inuyo ndinu anthu opambana mukaona ngati simulephera koma ndiye mwanyatu chifukwa pakali panotu ndiye munaonongatu makobiri munaguliratu njinga zambirimbiri 2000 zokuti ati president ana akamapita kolumbiritsidwa ati njingazo ati zizaende pa ndipiti komatu ndiye kunali kugula tu matraki ya zansalu kugula matraki ya t-shirt kugula matraki ya mabaleta zipewa makarapeti nkati ochokera ku South Africa billions si mamuzi wa Malawi ndiye Malawi mamuzi wa sopano izi mukupanga za ziwembuzi zokuti ati khamukonze ziwembu kubweresa anthu ena ochokera kunja ati azamupweteke Peter Mutharika imene timayicha kuti ali nyodo zakuvutani kwambiri inu ndinu zisiru kwambiri a MCP anthu okupha inu mukaona ngati Malawi ndi anthu osewera nawo Malawi akakwiya kamozi ndi kamozi basi so muchivomereze padakali panopa ngati simuvomereza kuti inuyo siku limene lijalo munang'ambidwa munatibulidwa ndi tsunami ngati simuvomereza zimezi muyamba kuziombera muyamba kumazimangirira koma muchivomereze kuti inuyo zisankho zijazo zinakuvutani ndipo munapanga zinthu za uchisiru ndipo Amalawi sana kufuneni ndipo ngati kuli chipani chimene chaba ndalama koopsa muno Malawi ndi cha MCP asogolerena ayamba kuthawa ndi zizindikiro zonena kuti Amalawi anakwiya nanu kwambiri ziko limene kunalibeko mafuta lero anthu amba kutira mafuta ziko limene anthu amalephera kuti akagule chimanga lero chimanga chayamba kushika ndipo chimanga tuchasika tu anthu amba kumagula ujene ka kg kawo ndikukaphika ndi ana ndikumadya kukagayisa ndikuphika ndi ana ndikudya pomwe nthawi ya MCP zinali zovuta iyi ndetivomereze kuti alimi ambiri amene analima chimanga chawo atagula fertilizer wodula amene adandaula koma tikayang'ana bigger picture munthu wanzeru olo driver akamayendesa galimoto amalolera amuphe munthu atanyamula anthu ambiri kuti aseve basi kamayenda imanyamula anthu ambiri ukapita ku defensive driving amakuuza kunena kuti muombeni ameneyo mumuphe kusiyana kuti muphe anthu ambiri apapa scenario ya chimanga muno Malawi ati alire kwambiri ndi alimi amene analima chimangacho ndi fertilizer wodulayo amene ajawo alira koma tikayang'ana anthu mene alili muno Malawi anthu osauka kuli bwino ti athokoze amene asisa chimangawo apita Mutharika ziko lanu government yanu yasisa chimanga mupitirize so zimene zinthu zina ndi zina za zing'ono ma basic needs zinthu zikudula kwambiri anthu amene wawa ndizisiru anafika size yotenga fete ujeni uyu forex ndikumagulisa iwowo forex ku banki kumakhala kulibe koma ndituma minister kumagulisa forex president ndikumagulisa forex ndalama za kunja ndelero mwayaluka ndiye apate mukukonza ziwembu ndikumatenga anthu zigawenga kumasiya kumunda kwanu kunchinji uku kwa nkanda ati ncholinga kuti ati mupange ziwembu zomupweteka Peter Mutharika imene ni mistake mungoputapo treason chabe anthu anzeru tikunena pano mu MCP anachivomereza kuti apapa tamenyedwa ulamuliro uja unali wankhaza ujawo atha zijamuka nyada kumakwera magali moto ma TX zimeja zatha ndipo wanzeru akabweza gali motoyo
koma amene alibe nzeru ndi amene ali busy pakali pano kumasintha ma number plate, kumasintha ma chassis number, ncholinga kuti ati galimoto ikhale yache. Ukamangidwa usalire. Anthu ena amene ndikufuna kuti ndi alangize mama uno ndi ma officials aku DPP amene sopano mukufuna muononge zina la president. Ndi apa mwanyamuka sopano ndikumaka opseza ACB kunena kuti inu munandiranda ine magalimoto anga, inuyo munandiranda ine malo. Ndikuuzeni inu a DPP, akulu a DPP mukuyenera musamale kwambiri. Pamene mwatenga boma ili sizi kusonyeza kuti ati inu ndiye ndinu ma champions. Ndikuyamba sono uje nikhalidwe chofuna kumaononga zina la DPP. Tairo inaliyo kunena kuti muthokoze Mulungu komanso mumwathokoze Amalawi. Komanso mukhale pansi muchite recollect kunena kuti kodi chimene chinapangisa kuti DPP ituluke mboma ndi chani. Zimene zijazo sizikuyenera kuti zibwerereso iya. Amalawi ili pakali pano anachenjera. Sopano ndipofunikira kuti inu a DPP musamale kwambiri. Kodi zimene zizi mukupanga zikumapita ku ACB, ndikumaka opseza ACB, ma officials yawo ACB yo ndikumathawira mu toilet. Kukuthawani inuyo mutabweranso kumene kujo ndizikwanjezano kumanena kuti agalu ino paja munandiranda zinthu, agalu ino mukaona ngati chani boma talitenga. Ndiye kuti aliyesana atazipanga zimenezo m'Malawi munotu zinthu siziyendamo. Ine ndamangidwa mwina kopambana ka 17, koma mukapita ku area sate kumumva kuti Kalindo amabwera kuno kumacheza ndi anthu. Kodi ine nati ndizipita ku polisi mundu kumaka atukwana a polisi. Ndiye kuti zigwira, ndiye kuti tikuononga zina landa, ndikuononga zina langa. So inu you must lower the temperature. Kuteko kuti mwayamba mwadunyo. Andi izizi zimanena kuti ife ana adadi, aliyesedo ni mwana wa adadi. Ndipo mukanene kuti ni mwana wa adadi, abambo anu ndi amene, bambo anu ndi Mutalika. Mukanene kuti ife ana adadi, bambo anu ndi Mutalika. Inu muli ndi abambo anu. Munayenera muzasangalira abambo anu osakhala kumawo opseza anthu chifukwa chonena kuti ati inu ati khandi mwatenga boma umene nde uchisiru wapangisa kuti MCP atulukewo. Ndipo ndikupempheni inuyo anyamata awa amachedwa a DPP makadeti mutengerepo phunziro osamagwirisidwa ntchito ndi andale mwaona anzanu aja ankanyada aja anathawatu amene akaphera anthu alimo muno, amene akapangira nkhazawo alimo muno ndi azikazawo akujamo muno mu ufulu, koma ambiri ajatu athawa. Aja mungatumidwa kuchikangawa kuti muzika mupha Saulo Chilima, munamupha Saulo Chilima ana agalu a satana inu. Lero tu mwathawa tu sopano, koma musakidwatu. Ndipo ngati a DPP sapanga investigation ya Chilima, kuno kukhala mademo kumalawi kuno kochita force boma kuti achite commission of inquiry ya special ya Chilima ndi anthu ajawo 8. Uchisiru umene usazachitikeso kuno kumalawi ya. Imene ikhale imfa yomaliza, yoyamba ndi yomaliza. Kumapha anthu in that way. And izizi zisazachitikeso ya. So chitido umene uwa kupanga ma officials ena a DPP omafuna kuti aziopseza anthu mtauni mu, kumaopseza a polisi, kumaopseza a ACB. That is uncalled for. And mukungoonongapo zina la president wanuyo. Nkhani zikulu zimene ndabwera nazo lero ndi nkhani za mchitidwe wa human trafficking, komanso mchitidwe ozembesa katundu, smuggling pa Kamuzu International Airport. Mchitidwe umeonyasa kwambiri umene ukuchitika ndi akuluakulu a polisi, komanso akuluakulu oona za ndege, komanso ena akuluakulu akunja amene akumachita connive ndi anthu apa airport, kuchita connive ndi anthu aku area sate, kuchita connive ndi anyaka oyendesa ndege aku Ethiopia, ndikumalowesa munomwe ma Ethiopians ndi ma Bangladesh, kukhala ngati ndi ziko limene mulibemo security, kumalandira ndalama, kumachita simago katundu. Zimene zikuchitika pa Kamuzu International Airport ndipo ni mchitidwe omvesa chisoni kwambiri. Mchitidwe umene unayamba mu nthawi imene jamu ulamuliro onunkha kwambiri wa MCP, ndipo izi zikuchitikabe ndi cholinga kuti ati aononge boma la Mutalika, kunena kuti boma la Mutalika sili kuchitapo kanthu. Kodi tu mmaboda mukuchitikaso tu zambiri kupatula ku airport,
komano mchitidwe umene ni mchitidwe woopsa, mchitidwe woinunkha umene ukhonza kubweresa nkhondo muno m'Malawi. Zigawenga zikhoza kulowa munomo m'Malawi chifukwa cha anthu ochepa chabe amene akupanga za uchisiru ncholinga kuti azilemera. So nafuna inuyo a DPP muthamangeso mupite mukaone ku Kamuzu International Airport kuli mchitidwe not only so Kamuzu ngakhale kuchireka kuli mchitidwe onyasa kwambiri ngakhale apapa panzuzu apapa manendo akuti pali airport pa kumene kuso anthu akumasikira ko ndege ndikumapanga mchitidwe onyasa kwambiri wa human trafficking komanso ku smuggling kuzembesa katundu mankhwala ozunguza bongo chamba mkati even olo kumwanza uku kukuchitidwa mchitidwe onyasa kwambiri akuluakulu andale ndi amene akumapanga kwambiri fuelo mchitidwe umenewu koma osawagwira ndikuamanga kukhala kuti ni munthu osauka nthawi zino mutaamanga kale. So ma officials akuluakulu maina tili nawo aku area sate a polisi aku civil aviation komanso akuluakulu a ndege za Ethiopian mukumatenga ma Bangladeshi kumawazembesa kukhala ngati Malawi ndikofikira kuti azikapita maiko ena mutalandira ndalama. Iziso zikuchitika ndi a polisi tinalengeza kale paja last month. Zikuchitika madera ngati ku Phalombe, ku Mulanje, ku Mchinji, ku Karonga, kuli human trafficking. Ku Nsanje mukumabwera anthu muno mosaziwika bwino koma muziwe kuti siku lina muzapesa nazo ana, siku lina muzaononga ziko lanu. Nkhani ina imene tabwera nayo pano ndi madandaulo amene achokera kwa maziphunzisi a polisi ame amene agwira ntchito pakana ma cleric ma OP presiding officers ndi ma cleric akumeki amene agwira ntchito yotamandika kwambiri koma pakana lero ndalama zawo sanalandire. Ndi ndikumafunsa kuti kodi inu ameki vuto lanu ndi chani? Anthu munatenga kuti akugwirireni ntchito, akugwirirani ntchito yotamandika kuchokera nthawi ya registration, verification pakana ma training onse anthu avutika agwirisa ntchito ndalama zawo ndipo anthu akagona pamphepo agona masiku opanda chakudya enaso anthu amene munachita hayala magalimoto awo kuti anyamule ma ballot papers pakana lero anthu osaja simunapase ndalama. Anti simukudziwa kuti pamene popo mukuononga integrity yanu mutaendesa zisankho mwabwinobwino koma lero limukuzuza anthu. Zimene zizi anthu ambiri akudandaula akumayimba amafoni kwa president wawo kukudandaula ni inuyo akumeki mchitidwe umene mukupanga owazuza anthu. Zimene zisizi kukhala bwino iyani. Anthu ena amene ndikufuna kualirira lero nawo alirirapo koma ndikupitirizabe chifukwa amafoni akubwera ambiri. Ndi alimi a foja amene foja wawo pakana lero sanagudwe ndipo ena amene foja wawo anagudwa pakana lero sakulandira ndalama. Kuteroko kafukufuku ali nkati ndipo ife tampanga kafukufukuyo paperetezeka kuti makampani ambiri amene amagula foja anabwerekedwa ndalama ndi MCP kwauza kuti atifuna tipangire kaye kampeni tizakubwezerani ndalama. Pajatu anali pa programu yowinanso ndi pajama nena kuti ogwira ntchito kunokima ndizakuchosani ntchito ndikawina. Wawere toliro wawere kagajire gaje amagalize ngati wala choncho makampani amene amagula foja anatengedwa ndalama ndi MCP akulu a MCP kuti tizakubwezerani. Lero foja ujandi amene alimi agulisa koma akulephera kuti alandire ndalama zawo. Ena akulephera kugulisa fojayo ali mabero m'manyumba mwawo ma warehouse yawo. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Choncho mukuyenera kuti inu pamene mwatenga boma limene mwalitenga ni mavutuli mukuyenera kuti mukhale ni machawi muyang'ane ma sectors amene watanenawa. Muyang'ane za ku Kamuzu International Airport, muyang'ane za kumeki, muyang'ane za alimi amene akuzunzika muno Malawi. Tikuthokozeni kuti chimanga chasika komanso forex yasika koma muli ndi zambiri. Komanso muchite check mu DPP mwanumo muli ma individuals ena anthu ofoira kwambiri amene akufuna sipano kuti ayambe mchitidwe onyasa kwambiri, mchitidwe wa makadeti omanena kuti ife ana adadi
muyambe kupshangira zinthu, muyambe kuwasiya anzanu miseche mkati muzimenyana. Anthu inu alomwe ndi anthu amozi. Koma ayi mukufuna muzibweresaso zomwe zija zosankhana mitundu, zomafuna kuti anthu ena achi azikhala pamwamba kuposa anzawo. Kwazunzikatu maziphunzitsi, kwazunzikatu apolisi, kwazunzikatu ma individuals muzina la nani, muzina la DPP. Musayambe ayi mumutenge wina aliyense on board. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Block 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.